Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketika ada seseorang mengucapkan salam, "Assalamualaikum," ka'dinto mènabi diterjemah, moghâ-moghâ ajunan sadhâjâ èpasalamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka tentu jawabannya harus yakin, tegas, kompak. Waalaikumsalam, èngghi kèyaè, moghâ-moghâ padâ èpasalamet sareng Allah. Dalam hidup terkadang kenyataan berbanding berbalik dengan harapan. Sè katerro sehat, dhâng-kadhâng sè dâteng sakè'. Kita bertani, abisnis, adhâghâng, sè katerro hasèl bân ontong, èngghi? Tapi dalam kenyataan hidup, dhâng-kadhâng bhâjheng lako jân rajâ otang. Bâdâ ghi? Artinya apa? Al-insanu bit-tafkir, wallahu bit-takdir. Manusia hanya mampu merencanakan sesuatu, tapi kepastian berhasil tidaknya usaha tetap atas kobâsana Allah. Makanya hidup tidak hanya bisa mengandalkan cerdas, ta' bisa ghun pèra' ngandellaghi bhâjhengnga lako, tapi harus tetap memperbanyak doa kepada Allah. "Wa iyyastaghisu fastaghasu fastajaba lakum." Mon kaulâ bân panjhennengngan selalu memohon, selalu berdoa, memohon, gagal memohon, fastajaba lakum, suatu saat Allah akan mengijabah, akan dikabulkan semua apa yang kita minta oleh Allah. Sè serret rejhekkè moghâ-moghâ maghâmpang. Sè sakè' moghâ-moghâ èparèngana bârâs. Sè katondhu moghâ-moghâ èparèngana tangar. Janda-janda moghâ-moghâ dhuli andi' lakè. Siya. Amin, deh, jâ'. Treble, treble-nya dibuka, treble-nya. Enga' sè bâk-an, lah, deh, dong, bagus, dong. Pokokna mainkan itu. Engko' kerrat, lah. Nèka kaulâ terakhir, langsung palèman marèna. Dhâddhi kaulâ molaè tangghâl 1 ka'dissa', kaulâ onjhângan maulud neng è Kalimantan, Kalimantan Barat. Tepatnya di Ketapang, Masjid Sungai Cina, bânnè Dâlong. Lalu pindah ke Pontianak selama 4 hari, di Kubu Raya, di Kerajaan Al-Gadri. Marè ghânèka Bengkayang, Singkawang, terakhir Sanggau. Terus sampè' tangghâl 8. Marè ghânèka molè Pontianak Juanda, ma' nyaèna palèman, ghulâ lèngser ka kanto ka Madhurâ. Sampè' mangkèn. 15 hari saya tinggalkan pesantren. 15 arè kaulâ adina santrè. Sè nèser ghulâ adina ma' nyaèna 14 arè. Istri saya hanya bisa menyapa saya lewat WA setiap malam. Baru saja saya baca, ma' nyaèna tanya, "Kak, posisi di mana?" Saya selalu menjawab, "Percayalah, saya selalu ada di hati kamu kok selamanya." Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng yulangna polè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Bâdâ aèng, ghi. Iyâ, mon tadâ', ko' mellèya marèna bârung jâ kopi. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kiai, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, jajaran pemerintah setempat, alhamdulillah hadir, Bapak Kalèbun Sera, Sera Bârâ' èngghi. Kumis beracun. Beserta perangkatèpon, hadirin kaum muslimin muslimat, para pecinta baginda Rasul rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini Al-Fakir Abdul Malik Sanusi dipertemukan dengan masyarakat Sera Bârâ'. Kemasan acaranya dalam rangka ikraman wa ta'ziman li maulidin Nabi. Turut serta mengagungkan, turut serta memuliakan kelahiran Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Ada banyak dalil. Salah satu di antaranya, "Man azzama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sapa orèng sè molja'aghi tang kalahiran, sapa orèng yang mengagungkan kelahiranku, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah, maka orèng jârèya paghi' ollè syafaat pertolongan Ghustè Kanjeng dâri katarèma èngghi? Mon ta' kèng kennengnga Kanjeng Nabi dhu ara polong-polong mennang, yu. Lep-cellep. Mon biyân ghi' bâdâ jhâjhâna ghulâ sobung sakalè kanca. Para hadir, para rabu. Nah, sè aghâng-dhâghâng rè nyamanan toju', arè amolod. Terro syafa'atta Ghustè Kanjeng tinggalkan dulu dagangan, ayo abhâreng maca sholawat, moghâ-moghâ ollè syafa'atta Kanjeng. Kecuali jârèya du'um, la ta' osa dhâghâng, bâghi kabbhi jiyâ. "Man anfaqa dirhaman fi maulidi, faka'annama anfaqa jabalan min dzahabin fi sabilillah." Sapa orang yang menafkahkan 1 dirham saja untuk kepentingan menghormat Rasulullah, faka'annama anfaqa jabalan min dzahabin. Orèng jârèya ka'dinto menginfakkan gunung yang terbuat dari emas, fi sabilillah, atas jalannya Allah. Semua yang nyombhâng mangkèn nèka dâri katarèma'a bân Allah. Amin ya rabbal. Sè nyombhâng dâri katarèma'a sareng semuanya sudah di sini. Moghâ-moghâ katarèma'a bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana para rabu sadhâjâ sè bâdâ neng ka'dinto nèka kabbhi mangkèn. Pon. Konsentrasi ka ghulâ. Moghâ-moghâ padâ katarèma bân Allah, èngghi. Pon. Coba keyboard. Kita mencoba untuk membaca sholawat hari ini. Satèya rè ko' maca sholawat Jibril kadâ', ya. Sallallahu, dâ' iyâ, Ra. Oke, bisa, ya, marèna, ya. Coba cek kadâ'. Nada saya ini barengi dengan keyboardnya. Kèng kadâ' abhâreng marèna, ghi' mateppa'a musik, ya. Arèya ta' arapa polè, marèna. Sallallahu alaihi wasallam. Ta' bisa, ya. Ya, bân sè pidato engko' mateppa' jiyâ, mara. Sallallahu alaihi wasallam. Arè musik semuanya, kabbhiyâghi rèya la. Arè amolodhâ, ngormat Ghustè Kanjeng jhâ' du moko tondu, panyaman. Gitar tegghu'. Arè kan ta' èjhuwâl arè kan, èangghuy kabbhi rèya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Angkat tangan. Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya diangkat. Sallallahu ala Muhammad. Yang di atas sana angkat juga, yuk. Sallallahu alaihi wasallam. Semuanya kurang diangkat sareng ngèrèng. Sallallahu ala. Ayo. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sekali. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imam Al-Qiblat. Semuanya lagi diangkat, semuanya ngèrèng sareng, yuk. Sallallahu ala, ya Allah, selamatkan semua yang hadir malam ini, ya Allah. Selamatkan dari berbagai macam bencana-Mu, ya Rabb. Selamatkan dari berbagai semua macam bencana-Mu, ya Allah. Angin puting beliung, gempa tektonik, karena Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya, ya Allah. Alaihi wasallam. Tepuk tangan dulu. Hari katondu malè. Pon. Ghânèka nyamana shalawat Jibril, Bu, èngghi? Jadi, kalau ada orang membaca shalawat Jibril 300 kali saja setiap hari, sallallahu ala Muhammad, maka Allah akan memudahkan segala kesulitan-kesulitan kehidupannya. Rajâ otang, pabânnya' maca atokar bân tatangghâ, pabânnya' maca ta' patè rokon bân kalowarga, pabânnya' maca sallallahu ala Muhammad. Itu shalawat Jibril. Kè'-lakè', misalnya sèttong sa'at èghighiri bân sè binè', jhâ' labân. Orèng binè' memang suka membanding-bandingkan dengan tetangga yang lain. Ghi napa bhunten? Ka', mabârâ', Ka'. 4 taon akabin la kowat mellè sepeda Ninja, Ka'. Matèmor jhâ' la abângon. Matèmor abângon. Madhâjâ jârèya. Makè la tadâ' bhântana, omrowa, Ka', bulân dâteng, Ka'. Engko' bân bâ'na bârâmpa taon akabin. Sepeda ta' sepeda, abângon ta' abângon. Ertemmo bân rèng lakè' apes nga' rè ko' ta' endâ' ka bâ'na, Ka'. Angoca' dâ' iyâ. Lamon bâdâ orèng lakè' èkoca'è nga' jiyâ bân sè binè' diam. Entarèn sè binè' bâcaè shalawat, "Ya Habibi, ya Muhammad, ya Arusal Khafiqaini." Ghellu' sè binè', "Dek, kok marah-marah terus, sih? Aku ini suamimu, loh, Dek. Jangan kau banding-bandingkan aku dengan mereka." Cellengnga tang cèthak rèya, Lè'. Bânnè polana ngala' onto', ko'. Nampangè bhâko, ko' ta' la-bâlâ ka bâ'na. Masat bhâko nampangè bhâko alako, Lè'. Rata ko' bân gik-buggik celleng, Lè'. Coma Allah ghi' ta' aparèng rajhekkè ka engko'. Andai saja kami dititipkan kekayaan oleh Allah, Dek, jangankan cuma sepeda, mobil akan aku belikan. Bahkan cuma satu rumah besar gitu, Dek, lantai dua akan kami belikan. Masya Allah, Dek. Torè pasabbhâr bân ghulâ, Lè'. Ghellu' sè binè'. Ya Mu'ayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Kiblataini. Mestè nangès sè binè'. Sallallahu. Bânnya' maca "Ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Allah tidak akan pernah menurunkan azab kepada hambanya. Allah tidak akan pernah menurunkan bencana, wabah penyakit akan ditiadakan oleh Allah. Bencana tsunami, gempa tektonik, angin puting beliung, èlang, ta' kèra bâdâ. Wa anta fihim, wa anta, selama kamu Muhammad, fihim, di dalamnya mereka. Coba lihat apa maksudnya. Apa maksudnya selama bâ'na Muhammad ada di situ? Saya tidak akan pernah menurunkan azab. Sebagian ulama menafsirkan bahwa selama masyarakat orèng Islam rè sekken ka ajaran aghâmana, perintah Nabi dikerjakan, larangan Nabi dijauhi, Allah akan mencabut azab di daerah itu. Kenapa? Karena ada syafaat Rasulullah. Atau yang kedua, selama orèng Islam bânnya' maca sholawat, setiap sudut rumah selalu baca sholawat, pribadi sholawat, makabin ana' sholawat, nyalameddhi compo' sholawat, desa, seluruh pojok penuh dengan bacaan sholawat, Allah tidak akan pernah menurunkan bencana di situ. Kenapa? Karena dinaungi oleh syafaatnya Rasulullah. Jhâ' anyanyi. Ghighiri binèna nyanyi. Kuda yang mana? Oh, sè dhing-ngèdhing sè empat ka bhâreng bân sè lakè. Naik sepeda, naik sepeda, mati lampunya. Jalan terus, jalan terus, lambat nyampenya. Sè, pasal oca' sè lakè. Bagaimana? Bagaimana merayu janda? Timang anaknya, timang anaknya, pikul emaknya. Lè rèya sè dhing-ngèdhing madhâtengan angin puting beliung. Bânnya' maca, coba Tibbul Qulub. Ayo, jangan, jangan duduk. Tibbul Qulub. Tibbul Qulub nga' rèya, Jo. Allahumma shalli ala sayyidina. Bisa, ya? Tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sareng, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi. Sekali lagi, yo. Allahumma shalli ala sayyidina. Allahumma arham ummat Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummat Sayyidina Muhammad. Turunkan rahmat-Mu malam ini di sini, ya Allah. Syafaat-Mu kami tunggu malam ini, ya Rasulullah. Yang punya hajat ke Mekah Madinah, kabulkan, ya Rabb, malam ini. Sè rajâ otang moghâ-moghâ lunas. Sè terro dâpa' Mekah Madinah, kabul hajat malam ini. Sekali lagi, yo. Allahumma shalli ala sayyid. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Ya Sayyidi ya Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Ya Sayyidi ya Muhammad. La ilaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ada backing vokal saya yang mengikuti saya. Gellâ', sè neggu' mic, itu namanya backing vokal. Back itu artinya belakang, vokal budina sowara ghulâ, cè' nyèng-maranyèng. Ambu ko' ta' nyanyi dhâggi' mobâ ranyèngan. Lagunya datarkan sama seperti lagu saya. Jhâ' ghi' ayu'-liyu' polè bhândhâng ghi'. Jadi, engko' narèk, narèk gitu. Bânnè pas nyalip sè engko'. Offset. Allahumma shalli ala Muhammad. Para hadir, para rabu. Ghulâ ngabâsaghi sampèyan lebur. Lèsanna aghellâ', matana maddem. Berarti sampèyan hidup di dua alam. Ngoca' ta' sadar, ghi' aghellâ'. Tapè ngoca' sadar, ngaddhem. Bagus, mbiyan. Moga-moga padâ maso' sowarghâna Allah. Lah, salah satu apa sih? Salah satu kemuliaan baginda Rasul. Kenapa Kanjeng Nabi nèka termasuk ahsanul khalqi khalqan wa khuluqa? Kanjeng Nabi nèka adalah makhluk yang terbaik khalqi, fisiknya. Palèng ghântheng Kanjeng Nabi, palèng soghâ Kanjeng Nabi. Wa khuluqa, akhlak, perangai, moralitas, dan peradabannya. Nabi nèka luar biasa. Kan lo' ontong ghulâ bân biyân andi' Nabi sè palèng bhâghus, ghi napa bhunten? Salah satu di antaranya Kanjeng Nabi nèka abdan syakura. Kanjeng Nabi nèka makhluk yang pandai bersyukur kepada Allah. Ghulâ bân biyân nèndhâ Kanjeng Nabi, ayo syukur. Dhâddhi manossa kan la ontong, ghi. Sampèyan manossa, kan? Tadâ' sè nyaot. Ma' sial ko' teppa' kapa ya, dâ' engko'. Sampèyan manossa, kan? Katakan, Pak, iyâ. Ghulâ ta' bânta ka orèng sè ta' tao sapa abâ'. Sampèyan manossa, kan? "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia. Palèng bhâghussa makhluk, iyâ manossa. Mesthè sampèyan mangkèn nangès ka Pangèran. "Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan sareng ajunan. Alhamdulillah, Ghustè, abdhina ta' èpadhâddhi keddhâl, abdhina ta' èpadhâddhi ngèrèngè, abdhina ta' èpadhâddhi wong-ghuwâng sareng ajunan. Sampèyan manossa, makhluk yang terbaik. Elastisitas tubuhnya. Mon sapè arangka' malolo. Wong-ghuwâng nyalbhang malolo. Èpaghentang car-kacaran wong-ghuwâng. Bânnè aghâjâ, ta' terros ènapanga polè. Mon sampèyan elastis, asèla bisa, bersimpuh bisa, ngonjhur bisa, nongngep bisa. Èngghi napa bhunten? Ini manusia elastis. Ya, Pak Bapak, ko' atanya. Sampèyan pernah nganalè sapè asèla? Pola mè' bâdâ sapè dinna' rè jhur-ngonjhur pas ko'-roko'an bâdâ? Enggak ada. Itu hanya manusia. Mangkana mon dhâddhi manossa sokkorè, alhamdulillah. Arowa carana sokkorè, bherri' otek sampèyan, ghibâ sojud ka Pangèran, jhâ' bong-sombong. Lahèr pas èbherri' cèthak, bârâmpa mon mellè ka Pangèran. Iyâ, mon ta' èpèkkèr, Pak. Sampè' mangkèn tadâ' dokter sè bisa aghâbây mata. Sampè' mangkèn. Ta' patè nganalè, mellè kacamata, kaca ènto' bârâmpa juta, jhi. Sè bân ghâghângnga, jhi. Jhi kacana. Mon pas mellè matana bârâmpa, sampèyan. Apa ghunana kacamata mon tadâ' matana? Bâdâna jhâ' ghu'-neggu' matana. Allahumma shalli ala Muhammad. Itu mahal. Sè nomer dua, sampèyan èbherri' otek penuh dengan memori. Memory card HP yang kita punya, yang ratusan giga, sampè' nyimpen foto, nyimpen video-video, a-download data. Coba sampèyan mellè memory card HP yang ratusan giga. Berapa ratus ribu. Èangghuy bân arè a-download data, buat video, enga' mangkèn nèka èrekam. Lihat, 3 bulan overload, tak mampu lagi menampung data. Artèna apa? Lemmot HP jiyâ, memori penuh. Karè sè cekka' HP jiyâ. Berarti stres HP rowa. Sampèyan èbherri' otek, ada memori. Bâdâ sè omor 30 taon, dah. Bâdâ sè omor 40, 50, bâdâ orèng 60 mangkèn. Otek nèka pagghun mapan, Pak. Memorinya tetep ingat. Ka ana', ka kompoy, ka kanca. Padahal bân arè èangghuy abisnis, èangghuy mèkkèr keluarga. Artinya apa? Memori otak yang diciptakan oleh Allah jauh lebih bagus daripada teknologi yang katanya canggih nèka. Ngghi napa bhunten? Bhâghusân dhin Pangèran. Mangkana mon èbherri' otek ghibâ sojud, jhâ' bong-sombong. Shalatu wassalamu alaik. Salat subuh. Ya Imamal Mujahidin. Mon la karo. Jâgâ, Pak. Jâgâ ngala', bânnè bâ ngala' sepèda dhâghângghângan ka bârâ' ka tèmor. Ma' sè bâdâ è otekka ghun pèra' gobis bân wortel bhender. Possa' bân toroy pacèthak. Ngala' wudhu, mon sè binè' teppa'na tèdung jâgâi. "Dhi', bangun yu', Dhi'." Paalos mon ka rèng binè'. Kanjeng Nabi nè mon ka rajina selalu memanggil, "Ya Humaira, wahai yang merah pipi." Karena karakter perempuan suka dimanja, senang disanjung, dan selamanya perempuan senang diperhatikan. Ghi napa bhunten? Mangkana mon sè binè' tèdung, jhâ' pas langsung, "Dhi', jhâ', jhâ' sanèka." "Sayang," gitu. "Sayang," mon ta' lonca', "Apa sih, Ayah, Dhi'?" Rèng binè' kodhu pamapan. Jâgâi, Dhi', dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, Lè'. È dhunnya bâ'na tang binè, Lè'. Paghi' di akhèrat kamu juga, loh, yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga. Bangun, yu'. Akalèya' sè binè', "Capek aku, Mas. Aku lelah." "Arapa, Lè'?" "Du kalè bâ'na bherreng ko' malem, Mas. Kau banting aku tadi malam. Kau remas aku tadi malam. Rompal bhâdhân ko', Ka'." Yâ ghellu' bân sè lakè', "Ayo, bangun, yu', bangun. Dhusa ko', Lè', mon bâbâ ta' abhâjâng, Lè'. Gara-gara engko' merrè bâ'na malem." Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. La car-kacaran sè binè'. "Mau kau bawa ke mana lagi aku, Mas? Ayo mandi bareng, yuk." Pas èpèkol. Rèng binè' èpèkol, yâ nga' keddhâl lo, wah, tè'-kettè'an. Dâpa' ka adâ'na jeddhing ngoca' sè binè', "Turunkan aku di sini, Mas." "Bâdâ apa?" "Ka', wallah aku bangga punya suami kamu, Ka'. Ternyata kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan aku, Ka'. Kamu laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuhku." Nyapcap aèng matana sè binè', nangès ngoca' ka sè lakè', "Ka', kau bimbing aku menuju surga Allah. Kau tuntun aku menuju ridhonya." Pas sè ghellu' è adâ'na jeddhing. "Berjanjilah malam ini, Ka'." "Janji apa, Lè'?" "Cintai aku karena Allah, Ka'. Sayangi aku karena Allah." Adâ' pas èrè'-tarè' ka dâlem jeddhing sè lakè', "Tolong, Ka', peluk aku, peluk aku karena Allah." Merrè polè sè lakè'. Can sè binè', "Abhâjâng, abhâjâng, Ka'." "Enjâ', Lè', notot, notot, ghi, Lè', notot." Tello kalè samalem. Jhâ' biyasana mon ta' merrè sakalè ghâghâ' patakbir. Allahu Akbar. Si, ècapo' tello kalè samalem ngimami. Allah. Enga' lajângan ta' nemmo angèn. Sami'allahu liman hamid. Sè palèng bâlengngen mon nè'-binè', Pak. Coba, Bu, Ibu, kalau punya suami bisa ngimami sholat, seneng napa bhunten? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè, wah, ta' patè tao imami, Ka'. Iyâ, Lè'. Sè binè' èding-duding. Paloros, Lè', paloros. Ghi' ngimami partama la ghighir. Can sè binè', "Loros bân sapa? Iyâ, adâ' orèng sakalè è budi." Ghi' ta' atakbir la tokara lakè binè'. Mangkana sè la abhâjâng sè lakè', pas nèkang sè lakè'. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarongnga tang lakè'." Bâdâ sè dâ' iyâ, pas ètampè nga' rèya solat. Pas neng dâ' iyâ. Arè' mon capo' angèn, abâs. Kèra sè nongngep abhâjâng mon. Arè' kan nga'-ngènga'è ajhârânna Ghustè Kanjeng Na. Praktek solat. Coba ngabâs, praktek takbir. Sè budi nganalè. Bânnè neggu' mik nga' rè rèng solat bânnè. Sampèyan ma' ngabâs mik malolo. Dhâggi' lagghu' nyobbi mik, ta' osa, ta' osa mik. Ya, Bu, Ibu, sossa, tang dhi' sabâ dimma kèyaè jema'in. Ta' osa mik ko', arè ko' ngangka'a tanang. Nganalè, ghi? Kanjeng Nabi nèka mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol, loros dengan kedua daun telinga. Allah. Mon bâta kertas nèka, ghân kopèng, jempol. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Ini fikih laki-laki. Kalau perempuan beda, angka' tanang jiyâ sakonè' ka attas, angka' sakonè'. Tegghu' jiyâ, mè' bâdâ sè ghujur ka bârâ' ka tèmor apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' ta' padâ, jhâ'. Lakè' binè' rè ta' padâ. Mon lakè' aroko' nettang kalowar. Mon teppa'na roko', mon binè' kempo' ka dâlem tanang. Arapa? Mè' tong-ghâlèttongan ka bârâ' ka tèmor. Sè po-seppo wat-towa tadâ' kè ta' tong-ghâlèttongan pon kè. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi obâ, sè asolat nèka nga' rè obâ. Arapa? Ma' tèghâr masang kuda-kuda nga'. Sè ta' acaroka bân malaèkat. Sala takbir. Allah. Rowet Islam rè mon nga' rè. Tapè bâdâ kèya yang terlalu enjoy, santai ghâllu. Bilâ ngabâsaghi terlalu santai solat. Allahu Akbar. Arè ta' ghenna ghi. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ'. Sè palèng malengngen mon bâ' andi' lakè ta' patè tao takbir. Imam èka, "Iyâ, Lè'. Siap, Lè'. Siap." Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can sè binè', "Ya Allah, ma' teppa' ka rèng Jepang tang lakè rèng." Mon sampèyan andi' ana', andi' santrè, andi' lakè, ta' patè tao maca ayat ngajhâ', jhâ' soro ngimamin. Syarat menjadi imam itu coba lihat di kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Aqra' ditempatkan di posisi pertama. Sè bhâghus bâcana, wah, soro dhâddhi imam. Sèra sè bhâghus Kè Malik, bit tajwid, ada nada panjang pendeknya ayat. Fasih lagi. Ra, za, shin, shad, dha. Jelas. Kalau al-mukhil bil makna, lah, jhâ' dhâddhi imam. Ra teppa' ka ghin. Rosak maknana ayat. Kènè' manten. Rahmanir Rahim. Ghâliyâ' ma' mon ngèdingngaghi. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghshubi 'alaihim waladdallin. Can sè binè', "Ancor, Bang." Binè' amin, ancor, rosak, rosak. Mangkana dâ' remma carana ghulâ bân sampèyan mon terro andi' ana' sè, terro andi' ana' alim, terro andi' ana' pènter, terro andi' ana' hafidil Qur'an, terro. Mon sampèyan terro andi' ana' alim pènter, Pa', sampèyan mon apolong bân binèna, pabânnya' maca sholawat nariyah, ghi. Sholawat sanapa kalè bâca'anna, ghi? 4444. Sè binè' la kadhung mokka' kalambhi, Bang. Ma' cè' abiddhâ, Ka', maca sholawat nariyah ko' ghi'. Baca bârâmpa, 4444. Ollè bârâmpa maca la, 30 ghi', Lè'. Can sè binè' terrossaghi maca, Ka', ko' asapo'na maso' angèn, tè'-dântè'an bânjhi ko' molaè ghellâ'. Ya, mon ta' bisa maca jiyâ, cokop maca, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibnas syaitan ma razaq." Jiyâ malè ta' èambhângnga sètan. Ta' onèng ghulâ, Kè Malik, ghulâ ta' pernah mondhut dhimèn. Iyâ, cokop maca, "Bismillahirrahmanir-, kullu amrin dzi balin la yubda' bi bismillah au hamdalah fahuwa aqta'." Bismillah ghi' ta' tao. Ya, mon bismillah ta' tao, cokop maca bis dâ' iyâ bhâi la. Bis dâ'. Rus-durus sè binè' jiyâ, Bang. Insyaallah mon dhâddhi ana' lakè' jiyâ, sè la rajâ paghi' bisa dhâddhi sopir bis jurusan Sumenep Banyuwangi jiyâ. Mon duwâna bis malolo nga' jiyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya Rasulullah. Bisa kan, ya? Salamun alaik ya rafi'a sya'ni wad daraji, atfatan ya jiratal alami. Ya uhailal, angkat tangannya lagi. Karami, ya Rasulullah, salamun. Ya rafi'a, ayo, lagi'an angka' kabbhi, yo, semuanya. Ya, ayo, semuanya. يا رفيع الشأن والدرج فتياتي. Semuanya ibu, bukti cinta kita kepada Allah. Semuanya. Angkat tangan. رب فانفعنا ببركتهم واهدنا الحسنى بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاة من الفتن يا رسول. Semuanya, semuanya. سلام عليك يا رفيع الشأن. رب العالمين يا أهيل الجود والكرم. Èberri' lèsan, berri' colo' bân Allah. Bârâmpa mon mellè? Bibir embiyan ghânèka, walaupun kecil bentuknya, tapi penentu kecantikan seseorang. Pak, bibirmu adalah ketampananmu. Bhender napa bhunten? La jhâ' sakèng pèyan lahir, Pak, tadâ' bibirra, Pak. Tapa enga' tobung colo' rè bân arè, Pak. Bayangkan, hanya satu bibir. Aroko' dâri ka'emma kè'-lakè', mon pas tadâ' bibirra. Panalpè'a ka ghighi. Iyâ, ta' kèra ngabbhul, yâ. Jhâ' orèng dhângngèr bhâi la ta' patè nyaman aroko'. Arapa? Soro' neng è tengnga, ro. Bu'-ibu, bibirmu adalah kecantikanmu. Mangkana empèyan mon andi' bibir, yu. Banyak laki-laki yang bertanya, kan, "Kak, kenapa dulu kau persunting aku, Kak?" Apa jawaban suaminya? "Bibirmu, Dik, yang menggoda aku." La cong-ngococcong sè binè' ka sè lakè'. Mangkana empèyan mon andi' bibir, pamèra è adâ'na lakèna. Lipstik pakè', sèngghâ sè lakè' takerjhât. "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir koca' buah naga, kala èkombi'â bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâ' Lè', dâpor, Ka', tabâng bân, "Duh, Lè', ma' enga' butomang bibir, Lè'." Para om, yo, ghi, "An-nisa'u karrayahin," perempuan itu bagaikan bunga-bunga. Kalau bicara perempuan identik dengan kecantikan, harum, indah, mekar, semerbak mewangi. Woman is beautiful. Kecantikan itu milik perempuan. Mangkana, yu, para om bhâdhân ghânèka. Karena empèyan pasti dipeluk oleh suami. Empèyan pasti akan dicium oleh suami. Jangan kecewakan suamimu. Mon rèng lakè' senneng nyèyom lè'èr empèyan. Karakter rèng lakè' ta' padâ. Bâdâ sè senneng nyèyom lè'èr. Molaè akabin la sampè' 20 taon, lè'èr sè èojhâ malolo. Tèghâr ngep-nengngep sè binè' ka gu-bhâghu. Berarti empèyan andi' lakè pemburu leher. Bâdâ kè'-lakè' sè tadâ' ka lè'èr, yâ. Nyorsor ka kalèncapna malolo bhânar. Bâgi nga' ngèrèngè ro sè lakè'. Iyâ, kalèncapna semprot ka parfum. Dinah karakter rèng lakè' ta' padâ, bâdâ sè nongngep ka montengnga malolo. Ta' endâ', èberri' bhântal la ta' endâ', tèdung ka monteng, enjâ' ra, Lè', ko' sennengngan tèdung ka montengnga bâ'na. Èkento'en sèngghâ sakejjhâ'. Èlang bân kento' nongngep ka monteng polè. Iyâ, montengnga bânnya' parfum, ayo. Tabu', sè kèra-kèra èciom, parfumin. Dâdâ mè' èciom, parfumin. Sè lakè' senneng. Bâbân tabu', parfumin kabbhi. Mè' kennèng ciom. Sabâb mon èciom ghânèka mè' kalènger, mè', ya Allah, ma' entar kan. Rèng lakè' kadhung ngamok ta' jelas tas bâbâna rèya. Molaè parfumin kabbhi terantisipasi. Ciom lè'èrra, aromanya apel. Ghi kan? Ciom kalèncapna strawberry. Sih, nongngep ka monteng bu nangka. Alèkser ka tabu' bu durin. Sih, ko' bâsa andi' binè, nongngep bâbân tabu', bu ko' kerrèng, bâdâ bâ' ghi. Kaloppaè ta' èparfumin. Arapa? Karna rata-rata rèng binè' rè dhâng-adhâng bânnya'an adhândhân mon entar kalowar. Resepsi tatangghâ adhândhân, bâdâ napa bhunten? Entar ka mall di kota-kota adhândhân, bâdâ napa bhunten? Tapi kenyataannya, Bu, ketika dia pulang ke rumah, baju yang terbaik yang dipakai keluar, molaè ka bungko è adâ'na lakèna, bâ, èsabâ' kalambhi sè mapan, daster sè lebbuk-dhabbuk rowa sè èangghuy. Bhender batik, kèng la dâ' ghâmbhâr ghi' sa'-paksaaghi. Mon kalowar, kotang sè ghârrâ èangghuy. Molè ka bengkona, kotang sè komite èndo' sa'-paksa'aghi. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna rè lalè'. Ghujur ka bârâ', ghujur ka tèmor." Kalowar nè'-binè' dinna' rè aparfuman, bâdâ napa bhunten? Mon tar ka parlon tatangghâ aparfuman, bâdâ napa bhunten? Tapè sè la tèdung bân sè lakè', rèmason sè èkorappaghi ka bâdân. Sè la ghellu' bân sè lakè', "Ya Allah, panas, Lè', panas!" Nyaot sè binè', "Cap ellang mon jhâ'." Mangkana dâ' remma, molotan, obâ. Dâ' budi nè'-binè' kodhu raddhin. Èberri' jhilâ bân Allah. Anda dikasih lidah oleh Allah. Ayo, bicaralah bagus. Lidah itu Allah yang mencipta ribuan rasa. Sampai saat ini tidak ada dokter yang mampu menciptakan lidah. Sampèyan onèng ka bakso karena jhilâ, bhender. Sampèyan onèng ka soto karena jhilâ, bhender. Mon ta' parcajâ sampèyan, coba sampèyan mellè bakso, jhâ' sabâ' ka jhilâ. Mèna sabâ' è dâina. Ada rasa enggak? Saos sè cèthagghâ jibun-bun tadi. Berri' sambel bâ'na cèthak. Bhâbhângnga bâtekka bughi ghâjiyâ. Pentolla keppè'. Kowaèn, pas, dâri tas, ghi. Kowaèn, pas, dâri tas. Arassa baksona bhunten? Ndak ada yang punya rasa cuma lidah. Walaupun dipadamkan lampu malam ini. Berri', pas, minoman kè'-lakè'. Ka', ènom, Ka', ya, Ka'. Apa, Lè'? Ènom, pas, jhâ' bânnya' carèta. Makè teng-petteng, lidah bisa merasakan. Lidah punya kecerdasan. Ènom, ya, Ka'. Apa, Lè'? Ènom. Puh, kopi rè, Lè'. Ètemmo lem, Lè'. Kopi apa, Ji? Kapal Api. Ya' polè ènom. Puh, ya Allah, cappuccino rè. Ya' polè ènom. Puh, korang ajhâr. Nya' gas bâgi ka ponakan. Ètemmo makè teng-petteng. Ya' kakan, duh, jemudin rè, Lè'. Ya' polè, huh, kacang rè. Ya' polè, huh, korang ajhâr. Tèmbi' camporraghi na'-kana' rè. Paè' rowa. Mangkana mon èberri' lèsan, pabânnya' asokkor ka Allah. Èberri' lèsan, pabânnya' maca shola. Èberri' lèsan, pabânnya' istighfar ka Ghustè Allah. Jangan sekali-kali mulut membicarakan kejelekan orang lain. Jangan sekali-kali mulutmu ghibah. Kenapa? Karena mulutmu ada pertanggungjawaban di hadapan Allah. Ghi, teman-teman. Pabânnya' ngajhi, dâ' iyâ, to. Jhâ' ghuwâ' bânta. Mon sè bânta orèng, sapa ta' bisa? Mon ghuwâ' nyarè jhubâ'na orèng, iyâ bâdâ, Pak. Jhubâ'na dhibi' jhâ' dhâng-kadhâng ta' èkennalè bân dhibi'. Bhender, teman-teman? Seperti apa? Mon èkento' rowa. Mon kento' orèng, "Ya Allah, korang ajhâr, bâuna ngarè orèng tadi." La kento' dhibi', èghârbâi ka orèng. Ya, mon tang dhi' kanto, Om, colo' ento, Om, padâ kalènger ghi. Kenapa? Karena dia kurang memahami dirinya. Lah, Kanjeng Nabi nèka ta' sanèka, Pak. "Wa ya'fu 'anidz dzambi idza kana fi haqqi." Kanjeng Nabi nèka selalu nyapora dhusana orèng laèn. Kalau cuma dirinya dicaci, dimaki, diludahi, biasa Kanjeng Nabi. Ta' pernah ngoso' polana ghânèka. "Saya tidak akan pernah hancur karena ludah orang kafir itu." Sabbhâr Kanjeng Nabi nèka, èkoca'è. Tapi kalau persoalan agama, "Wa idza dhuyyi'a haqqul Islam, lam yakum ahadun li ghadabih." Kalau Islam èser-geser, Islam èla-salaè, adzan la ta' èbâghi, Quran mau dibakar, "lam yakum ahadun li ghadabih." Mon Kanjeng Nabi marah, tidak satu pun orang yang berani berdiri di hadapan Nabi. Dhâddhi engko' Kanjeng Nabi. Kè' abâ' nèka koca'è neng-enneng. Kè'-lakè' koca'è sè binè', jhâ' pas tampèlèng sè binè'. Tadâ' orèng molja nampèlèng rèng binè'. Bânnè mosona. Makè la mennang ka rèng binè' la ghâghellâ', bânnè mosona. Èngghi napa bhunten? Mon jhât engko', jhâ' binèna torkop. Mattowana wa torkop neng è adâ'na bengkona. Mon ta' èghulur bân mattowana sè ngoca' engko'. Ngala' sè peddhâ dâ' iyâ rowa, Pak. Ghulâ ka ma' nyaèna ta' pernah. Karena bagi saya istri adalah titipan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Istri bukan hanya titipan mertua, tapi hakikatnya adalah amanah. "Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah." Ghulâ sampè' mangkèn 33 taon ta' pernah marènta atana' ka ma' nyaèna. Biarlah urusan makan tanggung jawab saya. "Ayyat'amaha idza ta'ima wa ayyaksuha idza iktasa." Lamon ta' atana' dâ' remma Kè Malik, saya pasti membungkuskan istri. Bân arè. Ta' nyoro santrè ghulâ. Malah kalau saya punya waktu di rumah, naik ke mobil, Dek. "Ke mana sekarang, Kak?" "Ayo ke kota." "Untuk apa?" "Pilih restoran mana yang kamu suka." Dâ' iyâ, dâri lakè' gentle, dâ' iyâ. Èberri' lop-kolop malolo. 20 taon akabin, berri' dun labu, gobis. Èberri' arnong, iyâ odi' mon kaodi'. Kèng parkembhânganna sè binè' rowa, lembona bâk-bukka lembuwân. Ngersèt sakonè' akento' sè binè'. Ma' akento', Lè', toro' yâ merrè rè, Ka', ta' ghenna rè, Ka'. Ah, ma' nyaèna rè ghânèka. Ta' èpa-nèpa lako, bân ghulâ. Mala ghulâ ingat, kè'-lakè' kèdingngaghi, cantik itu butuh biaya. Bhender napa bhunten? Cantik itu butuh perawatan. Sehebat apapun mobilmu, sehebat apapun kendaraanmu, Anda punya Pajero, Fortuner, Rubicon, atau Anda punya Lexus, Land Cruiser, atau Anda punya Ferrari yang harganya miliaran, tapi perawatannya kurang bagus. Radiator ta' pernah èobâ aèngnga, olin tap-tapna ta' pernah èghântè, pastikan sebagus apapun mobilmu, hancur sebelum waktunya. Bhender napa bhunten? Sama dengan istri. Istri adalah kendaraan kita setiap hari. Ètompa' malolo bhender. Mon sè nyampa klakson jhâ' sèr-kèsèr, jhâ' pècè' ka bârâ' ka tèmor. Pas perawatna ta' mapan, ya pastikan kèpa' sebelum waktunya. Allahumma shalli ala Muhammad. Abâ, sampèyan ta' parcajâ, yâ. Ghulâ nèka ka ma' nyaèna palèng sakonè' abâlânjhâi untuk dana kecantikan. Beda, lho, uang dapur beda, uang untuk belanja beda. Ghulâ khusus kecantikan ma' nyaèna, bân bulân, 3 juta ghulâ, yâ. Ma' nyaèna tèghâr acerrèng ka sampèyan ghânèka, "Ka', ma' tèghâr cè' bânnya'an." Mala ghulâ ngoca', "Ghulâ saporana ka sampèyan, ghi. Kemampuan saya cuma 3 juta untuk tahun ini. Mon ghulâ bânnya', Lè', hak untuk perawatan tubuh kamu, saya tambah 5 juta." Ngoca', "Ma' tèghâr sanèka, Ka'." "Tubuhmu rawat yang bagus, konsultasikan wajahmu pada dokter spesialis wajah. Mellè beddhâ', Lè', maso' spa. Spa, èpècèt sampèyan dhâggi', tak-cèthak nèka, pas èlolor sampèyan, Lè', bâdâ 2 jhâm." "Anapa, Ka', ma' tèghâr sanèka?" Ghulâ ngoca', "Kecantikanmu yang bisa mendukung aku masuk surganya Allah." Tenang, ghun. Dhungar jhâlânganna kadhâ' mon lebbi nè mapan. Mangkana ma' nyaèna makè andi' ana' pa'-empa', mangkèn kompoyya duwâ'ân, Po. Ana'na pa'-empa' ma' nyaèna. Coba sampèyan, ghulâ ri'-bâri'na ma' nyaèna panginep neng Musdalifah. Ri'-bâri'na ghulâ èsabâ' neng hotel, Delta. Noro' tè-kadhâng ma' nyaèna ka Madhurâ, kèng èsabâ' è hotel. Bânnya' sè nyabis ri'-bâri'na ka bengko. "Ka'dimma ma' nyaè, ghi?" "Bâdâ è hotel." "Assalamualaikum." Bânnya' sè nyabis. Takerjhâ, "Ka'dimma?" Ghânèka. Persis na'-kana' SMA kelas 2 rowa. Èkabâlâ ta' endâ' iyâ, jiyâ. Dhâggi' èkèbâng kok, pas ghârâ' na' dhâggi' rè engko'. Kenapa? Perawatannya bagus. 3 juta, bân. Mangkana bân ghulâ èparanyèng mangkèn nèka, sampèyan molè dâri pangajiân, mènta ka sè lakè', "Ka', 3 juta, Ka', 3 juta, Ka'." Dâ' iyâ. Apa can sè lakè'? Pas adalil sè lakè', pas apuisi. Nasè' ghuring abuwâ nangka, Lè'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, mon bâ'na aglowing, engko' bângka, pas lèdhâ' sakalè, Lè'. Teppa' ka sè ghirâ sè lakè'. Can sè binè' jhâ' ngoca' dâ' iyâ, Ka'. Mon tang pèpèrè alos, pas ro'om. Wallah, kamu juga kan yang akan mencium saya. Enggak ada ruginya loh, Ka'. Mon mata ghulâ morka, èlong ghulâ mancung, bhâdhân ghulâ bhâghus, kan Anda yang bahagia punya istri secantik aku, Ka'. Mon pas ghulâ, Ka', po-lempo tèkos, Ka'. Kan sampèyan sè aghellâ' ghulâ. Tapè kènga'è, Ka', mon ghulâ lempo limusin, Ka', yap-siyap sampèyan kalenger, kalenger èkatoju'i ghulâ, Ka'. Tapè sampèyan mon pajhât lakar ta' andi' dana kaangghuy kacantikna ghulâ, Ka', aku ridho kok. Yang penting syaratnya satu. Apa, Lè'? Cintamu jangan bergeser pada wanita lain. Haram ghulâ ta' adândâna, Ka'. Ghulâ ta' alèpenna, ghulâ ta' abeddhâ'na. Yang penting kejujuran dan kesetiaanmu ka aku, Ka'. Kèng mon sampèyan pas entar ka Sumenep, lan-jhâlânan ka kottha ngènè rèng binè' raddhin sampèyan pas atolè. Orèng alipstikan pas sampèyan nabâng, orèng aparfuman pas sampèyan mengabaikan kaulâ, Ka'. Saporana, Ka'. Tarèma kèya pantun ghulâ ka sampèyan, Ka'. Dâremma pantunna bâ'na? Satampang karèna bâri', Ka'. Maksod bâ'na apa? Iyâ, karèna pang sampèyan ta' kèra berri' lagghu' bân ghulâ, Ka'. Mon rèng lakè' kadhung nyalpang ta' èberri', yap-siyap setruk. Arapa? Ora' kadhung atompo' ka bâbâ kabbhi. Jârèya mon pas burung ta' èberri', ta' nyosol polè, sondhep dhu kalajâ kambu. Ka'-èka'ana jhâlân, jârèya mon aparèksa ka dokter, apa can dokter? Sarap kejepit jârèya la nyaman. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana lakè binè lèbât molotan dâri marèna rokon, ghi. Dhisa dhâri parèngna aman. Mangkana dâ' remma kè'-lakè', pamapan ka sè binè'. Kapa nyaèna? Ghulâ nèka marèna lagghu' nèka ma' nyènro' ghulâ ka Banyuwangi. Noro' pon, kan pon èdina. Lha dhâggi' ghulâ bâli polè, 4 hari lagi saya banyak di sini. Kemenag Sumenep ghânèka onjhâng ghulâ ghânèka. Bapak Khaironi, Bupati juga hadir. Nèka tangghâl 18 nèka. Sakejjhâ' ghi' ghulâ bâli polè, Pa' Règhi' nèka. Nyebrang ka Talango ghulâ bân Bupati marè nèka. Marè ghânèka pas ka, ada tiga empat acara ghulâ lagghu' nèka. Tapè ghulâ pa' arè marè nèka, èsambi bân ghulâ ma' nyaèna. Malè onèng bân, pon andi' kompoy, yu. Kèng ma' nyaèna pagghun ghi' ngodâ. Jhâ' sanèka ta' èpalako. To adâ' ma' nyaèna ta' èpanampa ngarè', bung, lo ta' pernah. Èpanampangè bhâko ta' pernah, dan. 33 taon ta' èpatana' ma' nyaèna. Ta' pernah ghulâ matana'. Ma' bisa, kè, 33 taon biyân ta' matana'. Berkat ghulâ bân arè bânnya' jhât konjhângan malolo. Allahumma shalli ala Muhammad. Adhu. Ghulâ lebur ngabâs embiyan, yu. Songko'en kè'-lakè' la rèng-mèrèng kabbhi. Bu'-èbu' rè, la ta' jelas la. Ghârudhung ro ka dâ'emma ka bârâ' ka tèmor. Tapè pagghun raddhin èbu', kenapa? Karena lèbât molodhân bân bhâkal adâ nur cahaya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhâri pajembhâr embiyan bân Pangèran. Ter ghi' lanjhâng omor ghi. Nangkan mon ghi' palanjhâng omor, pamapan jhâ' tokaran lakè binè. Sè nomer duwâ', pon ghi' lanjhâng omor, ayo pabânnya' ibâdâ. Arapa? Karna orèng sè la matè pas dâ' règhâna. Iyâ, mon ghi' odi' Kè Malik èpawai ka bârâ' ka tèmor. Toronna dâri dinna'. Wuh, bânnya' ghi' èkeppè' bân banser, yâ. Tapè molèna dâggi'. Arèya mon la tadâ' orèng sakalè dâggi'. Èdina Kè Malik sè la molè sala jhâlân la ta' tao kèya arè. La dâ' remma carana? La, kènga'è, Pa'. Sala matè pas dâ' règhâna. Iyâ, mon ghi' odi' èciom. Iyâ, mon ghi' odi' èghellu'. Sè dhâddhi pejabat èpatwal ka bârâ' ka tèmor. Tapè sala matè, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Dari tanah Nabi Adam diciptakan, ketika cucu Adam sudah mati, semuanya akan dipendam dan dikembalikan ke dalam, ongghuwân kan, ghi? Manèka anto matè bhendhem, ghi? Enjâ' mè' sabâ' neng tas toroy dâ' iyâ. Èbhendhem, ghi? "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum." Adâ' sala matè pas èbhendhem, ta' ada harganya. Yang kemarin-kemarin dicium, dipeluk, ketika ruh dicabut, namanya mayit. Mayit itu apa? Bangkai. Bangkai itu apa? Bâtang. Kan dhuli bhendhem, karena semakin lama, semakin membusuk tubuh manusia. Itulah nasib kita. Èngghi, ghi? Mon sapè matè, Pa'. Mon sapè matè neng sèra bârâ' rè, wallah, ghi' bâdâ sè dhim-nyèndhemmin, Pa'. Kolè'en sapè pajhu. Sakilo 30.000. Mon empèyan matè, sèra sè mellè kolè' empèyan? Èghâbây hadra kolè' empèyan. Sokona sapè makè ta' pernah sapatuwân, ta' pernah kaos soko, tapè sapè mon èbelli, kettok kokot sè bânnya' caladdhongnga rowa, ghântong è pasar, laris terjual habis. Karna kokot manèka la dhâddhi kikil. Campur bakso, bakso kikil, campur soto, soto kikil, ta' osa campur bakso, pos-pos kokot nyaman. Dina bhunten. Ghulâ bân empèyan sè adal-sandal bhender. Adu sapatu entar ka kantor bhender. Coba mon matè, uji nyali, kettok ghânto'na dhâddhi. Ghântong è pasar. Papolong bân to'odhâ sapè. Kemma ghârus to'odhâ empèyan bân to'odhâ sapè. Mon ta' buru bân sè adhâghâng jhângko-jhângko. Neggu', "Ya Allah, ma' to'odhâ orèng rè bânnè to'odhâ sapè kèna." Nako'en ghulâ bân empèyan salamet. Èngghi napa bhunten? Colo'en sapè. Makè la bânnya' jhâi la colo'. Aosengngan malolo. Tapè mon sapè èbelli, kerra' bibirra sapè, rebbus. Itu bisa jadi jingo. Campur rojhâk, rojhâk jingo. Jhilâna sapè mon èkettok è ghuring, bestik lidah. Saparo jhilâ, 80.000. Colo'en Kè Malik, yâ. Makè la pidato sèyang malem. Coba Kè Malik mon matè, kerra' bibirra, rebbus. Campur rojhâk. Patabâr kèrèng sarat bârât. Yâ, Congor Kè Malik, dhi, congor Kè Malik. Sapa sè ngakan? Colo'na kèyaè ta' paju, Pa'. Napa polè colo'na empèyan kabbhi, Pa'? Bâ mara jhâ' mèkkèr tang colo', dhin empèyan tegghu' kèya colo'na, Pa'. Mara kèra mèkkèr tang colo' malolo molaè ghellâ'. Bunto'an sapè. Onèng ka bunto'an sapè? Makè la bunto'an sapè rowa apolong bân calattong. Tapè mon sapè rowa èbelli, ra'-kerra' bunto' jiyâ, rebbhus, itu bisa menjadi sop buntut, makanan favorit di berbagai macam restoran. Ghulâ ta' bân Ibu. Kè'-lakè' bâdâ ghi' kan bunto'na. È lem sarong jârèya. Coba palè' ka budi jiyâ. Jiyâ bunto', Pa'. Iyâ, sè ngaddhep ka adâ', dhâggi' mon ka budi. Mon dhin sapè kan bulun bâdâ è bâbâ. Mon sampèyan nyangsang ghi' bâdâ è attas. Bâdina jâ' ghu'-neggu' sarong ngabâs ghulâ bhâi, Pa'. Coba mon matè kè'-lakè' jiyâ ra'-kerra' jârèya napa? Palèng dhâddhi tello kerra' dhin jiyâ. Iyâ, mon sè bâk rajâ, lèma kerra' berarti. Iyâ, mon sè cè' rajâna, pèttong kerra'. Sabâ' ka tobung, patabâr ka orèng. "Ya', sop buntut, sop buntut." Sapa sè ngakan? Jâ' ghi' ta' èkella dhin empèyan cellengnga bâddhong ajiyâ ta' tao karo. Artinya apa? Allah tidak melihat ketampananmu. Allah tidak menilai kecantikanmu. Allah tidak menilai pangkat jabatan yang kau miliki. Allah tidak melihat harta kekayaanmu. Tapi yang dinilai oleh Allah, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Maka dalam hidup, sekenin syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulul." Salat kerjakan yang lima waktu, zakat bagi yang mampu, tak mampu nerima zakat. Puasanya jaga di bulan Ramadan, haji bagi yang mampu, tak mampu la tak usah haji. Arapa mon ta' mampu? Adhârâ'â ka Mekkah. La pamit, ghulâ adhârâ'â ka Mekkah. Dâ' emma'a Mekkah. Sè laèn la dâpa' ka Mekkah. Oh, ko' nyebrang, Lè'? Nyebrang dimma? Arè ko' nyebrang tasè', dâ' emma. Suramadu ka Sorbhâjâ jiyâ bânnè ka Mekkah. Mèla dâ' remma carana, mon ta' mampu ta' osa. Tello' kerjakan syahadat sakenning, sholat, puasa di bulan Ramadan. "Wa man ata bihinna kamilatin faqad istakmal iman." Kalau Anda bisa melakukan semua itu, sungguh sempurna keimananmu, dan mudah-mudahan è dhunnya apolong, neng akhèrat dhâri papolongan sowarghâna. Shalawat nariyah. Ayo. Jâgâ. Sèk-sèk, jâgâ. Ma' la ngèdhâ' malolo neng dinna'. Èdina sakejjhâ' la ngèdhâ' kabbhi. Allahumma shalli ala Muhammad. Yo. Allahumma shalli shalatan kamilatan wa sallim. Semuanya. Taman ala sayyidi. Ranyingin, ranyingin. Nilladzi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaij wa tunalu bihir raghaibu. Semuanya. Wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala ali. Ini nyaringkan. Wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli ma'lum. Sekali lagi, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim. Ya Allah, damaikan jiwanya masyarakat Sera Bârâ'. Rukunkan semuanya, ya Allah. Paamanaghi di sana, ya Allah. Berkati pertaniannya semuanya, ya Allah. Keluarganya mudah-mudahan diselamatkan, ya Allah. Wa tunalu bihir raghaib. Semuanya. Wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafsi bi adadi kulli. Sekali lagi, sekali lagi. Sareng, yo. Allahumma sholli sholatan. Moga-moga tekka hajat. Sadhâjâ hajat moga-moga dimakbul oleh Allah. Sayyidina Muhammadin tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin wa nafasin bi adadi kulli ma'lumin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Torè angka' tanang adu'a dâri katarèma. Separuh malam, hijab sudah mulai dibuka. Apa yang kau hajatkan semuanya mudah-mudahan diterima oleh Allah. Kita adalah pecinta Rasulullah. Setiap doa sè èsothok bân selawat pasti akan dimakbul oleh Allah. Angka' tanang, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, salamettaghi sadhâjâ sè hadir samangkèn, Ghustè. Selamatkan dirinya, ya Allah. Selamatkan anak keturunannya, ya Allah. Selamatkan keluarganya, ya Allah, dari berbagai macam bencana-Mu, ya Allah. Bencana wabah penyakit, bencana angin puting beliung, bencana gempa tektonik, ajunan yang Maha Menyelamatkan kami, ya Allah. Terlebih selamatkan keimanan kami, ya Allah. Selamatkan keyakinan kami, ya Allah. Wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Selagi kami masih hidup, ya Allah, maka gerakkan jiwa dan hati kami di garis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma ya alima ma fis sudur, akhrijna minadz dzulumati ilan nur. Sè hadir malem samangkèn, tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Sompek karena keluarga sè ta' rukun, sompek karena penyakit yang tidak kunjung sembuh, sompek karena keinginan yang tidak terkabul-kabul. Terro dâpa' Mekkah Madinah abdhina, ya Allah. Setiap ada orang ke Mekkah haji dan umrah, kami bergerak jiwa, ya Allah, kapan kami juga mendapatkan panggilan ke Mekkah, ya Allah. Malam ini dengan kecintaan kami kepada Baginda Rasul, maka dengan kuasa-Mu, ya Allah, sè sompek pajembhârraghi, ya Allah. Sè rajâ otang palunasaghi, ya Allah. Sè rajâ otang palunasaghi, ya Allah. Sè terro dâpa' Mekkah Madinah kabbhul hajat, ya Allah. Allahummarham ummata Sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummati Sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummata Sayyidina Muhammad. Allahummaghfir li ummati Sayyidina Muhammad. Ya Ghaniyyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnina bihalalika an fadlika amman siwak. Rabbi zidna ilma wa razaqna fahma waj'alna min ibadikas shalihin. Ya Rabba bil Mustafa, balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Saka'ènto bisaos, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.